Yr arglwydd yn yr uchelder sydd gadarnach na thwrf dyfroedd. Mae'r plac yma ym Porthcawl, ar ochr Gymraeg y sianel Hafren. Ac yn sicr, mae yna dwrf dyfroedd wedi glywed yma ym Porthcawl. Mae'n chwsyd i fynd bach heddiw, rhyw nerth 6 dwi'n meddwl di, y gwynt yma. Ond y noson o gadawodd y Malleny, y tyg, tua 20 milltir o fama, roedd hi'n chwthu corwynt. Tua 7 o'r gloch ar y noson ofnadwy yna, fe chwipwyd y gola sydd ar y cawdd môr yma i ffwrdd gan y tona'n dymchwel o lawr yn adeilad coed wrth gwrs. Tua hanner di 7, fe welodd James Fletcher, gwylio'r y glana, rhyw ola allan y fanna. Gola ar y ffor rigging, rhyw long. Oedd hi'n long fawr yn sicr, ond oedd ddim yn sicr oedd hi'n stemar na llong hwylio. Un neu ddau yn dweud mae'n sicr na llong hwylio yn rhedeg o flaen y llanw a'r gwynt a'i hwylio wedi chwthu i gyd i ffwrdd. Wel, oedd hi'n mynd ffordd na i gyfeiriad Caerdydd a Southern ac wrth gwrs, da ni gyd yn gwybod bod creigiau erchill y tysgar yn fanna. Ymhen 10 munud i 4 awr, oedd yna rocedi mynd i fyny o'r llong. Un roced ac wedyn un arall.